Aṭṭhānametaṃ ဂါထာတော်။ Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitavoropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitavoropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitavoropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ ဂါထာတော်။ Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitavoropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitavoropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitavoropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ ဂါထာတော်။ Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitavoropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitavoropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitavoropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. ဘုရားရှင်တို့ မည်သည့်သူတစ်ပါးတို့ လုံးလပယောဂ သတ်ဖြတ်တိုက်ခိုက်မှုကြောင့် ပရိနိဗ္ဗာန်ပြုရိုး သက်တမ်းကုန်ရိုး ထုံးစံမရှိပေ။ သက်တမ်းအစဉ်အတိုင်း သက်တော်စဉ်အတိုင်းသာလျှင် ပရိနိဗ္ဗာန်ပြုရိုး ထုံးစံရှိပေ၏။ Etena saccavajjena ဤမှန်ကန်သော သစ္စာစကားကြောင့် me အကျွန်ုပ်အား sabbadā နေ့နေ့ညည ခပ်သိမ်းသောကာလတို့၌ သုဋ္ဌိ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ဘေးရန်ကွာ၍ ကျန်းမာခြင်း ချမ်းသာခြင်း ဝမ်းသာခြင်း လန်းဖြာခြင်းရှိသည် hotu မုချမသွေ ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Te tumhākaṃ ကုသိုလ်ချစ်ခင်စိတ်ကောင်းဝန်ကျကုန်သော အားလုံးသောသတ္တဝါအပေါင်းတို့အားလည်းပဲ sabbadā နေ့နေ့ညည ခပ်သိမ်းသောကာလတို့၌ သုဋ္ဌိ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ဘေးရန်ကွာ၍ ကျန်းမာခြင်း ချမ်းသာခြင်း ဝမ်းသာခြင်း လန်းဖြာခြင်းရှိကြကုန်သည် hontu မုချမသွေ ဖြစ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။